imeddukal, ansuf yes-wen ɣer tedwilt-nwen Tikli s ṛṛuḥ. Ass-agi ad nkemmel diɣen ameslay ɣef wayen yeɛnan anegmu di ṛṛuḥ, imi di tedwilt taneggarut nemmeslay-d ɣef ttawilat i d-ittbegginen belli negma di tudert-nneɣ n ṛṛuḥ. Nemmeslay-d ɣef tmanya tneqqiḍin, nenna-d ma yella ibedd yiwen ur yeɣli wara ireṣṣa, meɛna-s d annect-nni i d-ittbegginen belli yegma di ṛṛuḥ. Lḥaǧa tis snat, d aɣrum iṣeḥḥan, nenna-d timsisiyin s tidet diɣen akat iṣeḥḥan, aɣlab n tnefsit, asefti neɣ asetmar, la multiplication, nenna-d aḥussu, ad nettḥussu s wiyaḍ, yeɛni ad nesɛu la sensibilité deg tudert-nneɣ, diɣen ad nili d wid s tidet yellan d lmes'ulin neɣ responsables, ama gar-aneɣ d Ṛebbi, ama gar-aneɣ d lɣir-nneɣ, nenna-d diɣen d wid yesɛan annuz, ur ttxemmimen ara ɣef yiman-nsen kan. Ass-agi, ad s-iniɣ i gma-tneɣ Mulud, azul fell-ak. Azul a gma Zahir. Ad nkemmel ass-agi s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ad d-nemmeslay ɣef ttawilat unegmu di ṛṛuḥ. D acu-ten ttawilat i s nezmer ad ɣ-ɛiwnen i wakken ad negmu di ṛṛuḥ? Azul i watmaten-nneɣ d tiyessetmatin-nneɣ i d-ittmuqulen di lewqat-agi s yisem n Yillu-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ. D tidet, s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ad nkemmel aselmed-agi, nwala-d d acu i ɣ-d-isebganen, d acu n ttawilat-nneɣ, amek ara neɛqel yiwen igemmu di ṛṛuḥ, d ayen i d-nemmeslay di tedwilin iɛeddan. Ass-agi d-nemmeslay d acu i d ttawil ara nessexdem i wakken ad negmu di ṛṛuḥ. Yeɛni d tagi d tineqqiḍin i f ad nehder di tedwilin-agi d-iteddun s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Tineqqiḍt tamezwarut i f ad nemmeslay, d acu ara ɣ-iɛawnen i wakken ad negmu. Xaṭer ma yella nlul-d d arrac imecṭaḥ, d ilaq ad ilint kra n tɣawsiwin neɣ kra leḥwayeǧ ur nezmir ara ad nekkes di tudert-nneɣ i wakken ad negmu, i wakken ad nimɣur. Ilaq ad nečč. Lmakla-agi tefreq ɣef snat leḥwayeǧ, nezmer ad d-neddem, ilaq-aɣ ad nsew ayefki i wakken ad gmuɣ, neɣ llufan mi ara d-ilal, d acu ara yexdem? Ilaq-as uyefki, ad isew ayefki i wakken ad yegmu, i wakken ad yimɣur, alma d asmi ara yaweḍ ɣer weɣrum. Diɣenna, i wakken ad negmu s lɛejlan, neɣ ad nimɣur di tudert-nneɣ n ṛṛuḥ, ilaq ad nečč aɣrum. Yeɛni snat n leḥwayeǧ-agi, aɣrum akked uyefki, d ayen ara ɣ-iɛawnen ad nimɣur di tudert-nneɣ di lǧetta. Ula di tudert-nneɣ n ṛṛuḥ diɣen, yella uyefki, yella weɣrum. Yeɛni snat leḥwayeǧ-agi ad tent-id-naf, ur nezmir ara ad tent-nekkes, ur nezmir ara ad tent-nwexxer ɣef tudert-nneɣ di ṛṛuḥ. Ad neddem tamezwarut, ad nehder fell-as d acu-tt, d acu i yettmettil uyefki, neɣ d acu i yettmettil weɣrum, d acu i d lmeɛna-ines deg wawal n Sidi Ṛebbi. Awal n Ṛebbi d wagi d aɣrum. D wagi d aɣrum i s nezmer ad nečč i wakken ṛṛuḥ-nneɣ ad yegmu. Diɣen din deg-s ara naf ayefki ara nsew i wakken ad nimɣur, ma yella nella d llufanat, ilaq-aɣ ad nsew ayefki, ad nečč aɣrum, neɣ ad nɣer les évangiles, neɣ l'Inǧil, akken i yura, i wakken ad nessiweḍ ad nečč aɣrum. Aɣrum iṣeḥḥan, akka i s-nsemma i tneqqiḍt-agi, aɣrum iṣeḥḥan iferq ɣef snat leḥwayeǧ. Awal n Ṛebbi, tagi d tamezwarut, tis snat d taẓallit. Yeɛni snat n tneqqiḍin-agi d wagi i d aɣrum iṣeḥḥan. Yeɛni aɣrum iṣeḥḥan, akka, d awal n Sidi Ṛebbi akked tẓallit d acu ɣ-yeǧǧan ad negmu. Yeɛni, d acu akked lfayda i s nezmer s tidet ad tt-naf deg wawal n Sidi Ṛebbi? Mi ara neqqar awal n Sidi Ṛebbi, tella akka lfayda di tudert-nneɣ n ṛṛuḥ, akken i nettaf lmakla-nneɣ, akka ma d aɣrum, nezmer ad d-nini même d seksu, d tiɛesbanin, yeɛni neqsed-d lmakla iṣeḥḥan iǧehden, ad naf deg-s les vitamines, ad naf deg-s, d acu ara, aṭas n leḥwayeǧ, ad naf uzzal, ad naf les matières-nni akk i yuḥwaǧ lkor-nneɣ, i wakken ad niǧhid, i wakken s tidet ad nidir yerna ad nimɣur di tudert-nneɣ n lǧessa. Diɣen akka aɣrum-agi n ṛṛuḥ tenniḍ-d yellan d taẓallit, yellan d awal n Sidi Ṛebbi, bla ccek tella lfayda ara naf deg-s i tudert-nneɣ n ṛṛuḥ. D acu yezmer akk ad ɣ-ixdem wawal-agi n Sidi Ṛebbi? S tidet, lukan ad nmuqel lmakla-agi nsettak i lǧetta-nneɣ, d acu ad telḥeq? Ad telḥeq les protéines, les calcium, d ayen i yettɛawanen lǧetta tgemmu, ṣṣeḥḥa, tettimɣur akken ilaq, tettiǧhid. Diɣen awal n Ṛebbi, d acu ara ɣ-d-ilaḥeq? Mi ara neqqar awal n Sidi Ṛebbi, ad naf iman-nneɣ nettnerni di tmusni n Sidi Ṛebbi. Amin. ad naf lɛalaqa-nneɣ akked Sidi Ṛebbi, assaɣ-nneɣ akked Ṛebbi yettǧehhid. Ad issineɣ ixemmimen n Sidi Ṛebbi, ad issineɣ amek ara lḥuɣ d Ṛebbi, ad issineɣ amek ara lḥuɣ d lɣir-iw diɣen. Yeɛni, même mi ara neqqar awal n Sidi Ṛebbi, Ṛebbi ad d-isers lehna deg wul-iw, ad d-isers lferḥ, yeɛni leḥwayeǧ ara d-nejbed neɣ ara d-nagem daxel deg wawal n Sidi Ṛebbi. Yeɛni awal n Sidi Ṛebbi d ayen aɣ-yawin i wakken s tidet ad nissin lebɣi-ines. Tella yiwet n tseddart iqqar: "Yal tira iqedsen tettwaweḥḥa-d sɣur Sidi Ṛebbi." Ini-ak lha-d i uselmed, i ttrebga, i useǧhed, i wakken ad nili newjed i lecɣal-nni i ɣ-ihegga Sidi Ṛebbi yelhan uqbel ad texleq ddunit. Yeɛni lfayda n wawal n Sidi Ṛebbi yesɛa lfayda tameqqrant i tudert-nneɣ n ṛṛuḥ, abeɛda yessizdig ulawen-nneɣ, yessizdig-aɣ si ddnubat-nneɣ, iṣeffu-yaɣ i wakken ad nuɣal d imqeddsen, ad ncabi aniwa imqeddsen i yellan d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ur ẓriɣ ara ma yella wayen ad d-ternuḍ ɣef wayen yeɛnan isem-is awal n Sidi Ṛebbi. Yeɛni, lukan nezmer ad nɣer di Lecɣal n Ṛṛusul 20, taseddart tis 32, d acu d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi ɣef wayen yeɛnan aɣrum akked uyefki, d ayen yeɛnan d acu ara ɣ-iɛawnen i wakken ad negmu di ṛṛuḥ. Awal n Sidi Ṛebbi dagi d acu d-yeqqar: "Tura ad ken-ǧǧeɣ gar ifassen n Yillu d ṛṛeḥma n wawal-is." Yeɛni dagi, ini, dagi s-yeqqar: "Ad ken-ǧǧeɣ gar ifassen n Yillu d ṛṛeḥma n wawal-is." Yeɛni awal n Ṛebbi ad naf deg-s ṛṛeḥma, d ṛṛeḥma n wawal-is. Yettkemmil d acu s-yeqqar: "D netta i izemren ad ken-isseǧhed, ad wen-d-ifk lwert i kunwi akk yellan d ayla-s." Yeɛni, même ad ken-isseǧhed, neɣ deg imukan nniḍen i t-id-naf yeqqar ad ken-issegmu. Yeɛni ad naf awal n Sidi Ṛebbi d ṛṛeḥma n Ṛebbi, yerna yesseǧhad-aɣ. D awal n Sidi Ṛebbi s i nezmer ad negmu. Lukan tezmer aṭas n watmaten neɣ d taysetmatin ttmuqulen tidwilin iɛeddan akkit, mi ara nili d imeẓyanen, ad nili d ilemẓiyen, alma newweḍ d ibabaten akken i d-nemmeslay tikkelt iɛeddan, ad ɣ-d-isteqsi d acu ara xedmeɣ i wakken ad gmuɣ. D tidet nemmeslay-d amek ara d-nlal, d tidet nemmeslay-d d acu i ɣ-d-issebganen belli nekkni aql-aɣ ngemmu, mi tura d acu i ara ɣ-issegmun? D yiwen usteqsi yesɛan azal-is. Nekk i d-nenna akka d awal n Sidi Ṛebbi akked tẓallit. Llant akka kra n tseddarin deg wawal n Sidi Ṛebbi, d acu teqqareḍ? Awal n Sidi Ṛebbi d aẓidan akter n tament. Daɣen akka awal n Sidi Ṛebbi ɣlay akter n ddheb. Lḥaǧa yessefraḥen ayen din mi ara naf akkagi yiwen, abeɛda yettelḥaq azal, yettelḥaq lweqt i wawal n Sidi Ṛebbi, imi d annect-nni i izemren ad ibeddel tudert-nneɣ, ad nissin ixemmimen n Sidi Ṛebbi. Mmektaɣ-d yiwet tseddart deg wawal n Sidi Ṛebbi, di tebrat tamezwarut n Buṭrus, ixef wis 2, taseddart tis 2, d acu ad teqqar, teqqar: "Am llufan illuẓen ayefki n yemma-s, nadit ula d kenwi ad teṛwum ula awal n Yillu, i wakken ad timɣurem, ad tettuselkem." Amin. Nekk dagi, am llufan-nni yelluẓen akkenni ayefki n yemma-s, nadit fell-as i wakken ad teṛwum. Yeɛni dagi aɣ-ittweṣṣi wawal n Sidi Ṛebbi i wakken ad nennadi ɣef uyefki. Ilaq ad nennadi fell-as, ad t-naf, i wakken ad t-nsew, i wakken ad neṛwu. Yeɛni yiwet n tseddart yesɛan azal-is deg wawal n Sidi Ṛebbi, ilaq ad nnadi. Anda ara nnadi? Ad nnadi daymen daxel deg wawal n Sidi Ṛebbi. Mi ma awal n Sidi Ṛebbi di Lɛehd Aqdim, d acu d-yeqqar? Di Lɛehd Aqdim, lukan ad nɣer taktabt n Irmiya, taktabt n Irmiya, ixef wis 15, taseddart tis 16, acu d-teqqar? Yenna-yas: "Ufiɣ awal-ik a Sidi Ṛebbi, ččiɣ-t. Yella-yi d lferḥ." Yella-yi d lferḥ. Yeɛni dagi yettmettil-d awal n Ṛebbi am lmakla i yečča. Nekni diɣen ass-agi, mi ara nečč awal n Sidi Ṛebbi, mi ara nḥewwes ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, mi ara naf awal n Sidi Ṛebbi, ad t-nečč, ad t-nɣer, ad t-nerr deg ixemmimen-nneɣ, ad t-nerr d lifeẓ. Ad nerr lifeẓ, yeɛni ad t-nmiditi, ad nessalqay daxel n wawal n Sidi Ṛebbi, d ayen ad d-isekkren lferḥ deg wulawen-nneɣ. Amin. D acu ad d-iniḍ deg tseddart-nni i d-yeqqaren a Lmulud, ini-ak liman, Xaṭer d acu d anerni? D anegmu di ṛṛuḥ, d anerni di liman. D acu d liman? D littkal i nesɛa di Sidi Ṛebbi. Ini-k liman-agi yettekka-d deg wayen i nsell deg wawal n Sidi Ṛebbi. Yeɛni, yal tikkelt ara nsell i wawal n Sidi Ṛebbi, yal tikkelt a nefk azal, a neqqar awal n Sidi Ṛebbi, ixleq-d liman deg-neɣ, liman-nneɣ yettimɣur, littkal-nneɣ di Sidi Ṛebbi yettimɣur. Yeɛni, awal n Sidi Ṛebbi d win yessiǧhiden, d win i ɣ-isnernayen di liman. Imi awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d: "Aḥeqqi ad yidir s liman." S liman. D tidet, akken i d-nemmeslay zgelli, nenna-d lmakla-agi n lǧetta i nsett akka, nettaf deg-s les protéines, le calcium, aṭas n leḥwayeǧ ara naf daxel lmakla-agi, tili-aɣ d lbaraka i lǧetta-nneɣ. Diɣen deg wawal n Sidi Ṛebbi nenna-d aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i nezmer ad d-naf deg wawal n Sidi Ṛebbi, yelha-yaɣ akka am liman. D tidet, liman ittekk-d deg wawal n Sidi Ṛebbi imi ara nsell. Yeɛni, lukan ad nḥewwes s telqayt neɣ ad nḥewwes aṭas, skud uɛmal ad nettnadi deg wawal n Ṛebbi, ad nefhem leḥwayeǧ tijdidin. Axaṭer awal n Sidi Ṛebbi ad yeqqar, awal n Sidi Ṛebbi inek, myal tineqqiṭ tesɛa lmeɛna-ines. Myal tineqqiṭ deg wawal n Sidi Ṛebbi tesɛa lmeɛna-ines. Lukan ad nḥewwes. Ad k-d-ssegzmeɣ, semmeḥ-iyi, a Lmulud. Bac ad tḥemmleḍ yiwen, ur cikkeɣ ara ad tḥemmleḍ yiwen kečč ur t-tessineḍ ara. Mi kul mi ara tettqerribeḍ ɣer umdan, ad t-tissineḍ, ad t-tissineḍ lɛeqliya-ines, ad yettrusu deg wul-ik, ad t-tḥemmleḍ akter. Kif kif, Sidi Ṛebbi yiwen ur t-yeẓri, meɛna ibeggen-d iman-is deg wawal-ines. Kul mi ara neqqar, ad nettissin Sidi Ṛebbi, ad nuɣal ad t-nḥemmel akter, yerna ma t-nḥemmel akter, ad nesɛu la confiance deg-s akter. Yeɛni ad d-iniɣ, imarezgen-nneɣ nekni ass-agi, yewweḍ-aɣ-d wawal n Sidi Ṛebbi. Yeɛni d yiwen n lferḥ d ameqqran, ass-agi ṭṭfeɣ-d awal n Sidi Ṛebbi gar ifassen-iw. Yerna s tutlayt-nneɣ, yerna s lluɣa i nessen, s tutlayt-nneɣ, lḥaǧa yessefraḥen ayendin. Yeɛni d yiwen n wazal i yesɛa mliḥ awal n Ṛebbi, awal n win ixelqen igenwan d lqaɛa, atah gar ifassen-nneɣ. D yiwet n lbaraka, neɣ c'est un privilège i ɣ-ixdem Sidi Ṛebbi, yessaweḍ-aɣ-d awal-is. Yeɛni, ad sen-iniɣ a watmaten-iw, tzemrem ad tḥemdem Sidi Ṛebbi ɣef wawal-is yeddren i ɣ-d-ifka atah gar ifassen-nneɣ ass-agi. Ad ken-weṣṣiɣ, ɣret awal n Sidi Ṛebbi s telqay, i wakken ad tissinem Ṛebbi akteṛ, ad telḥum akteṛ, même ttrebga n Sidi Ṛebbi ad tili di tudert-nneɣ, di tudert-nwen daɣen ula d kenwi, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tanemmirt-ik, d lehdur, yeɛni acek-iten, d ayen i yebɣa Sidi Ṛebbi deg tudert n yal yiwen. Ad fakeɣ kan s tseddart-agi, iqqar-d: "Win ittmeyyizen deg uhellil amenzu, iḍ d wass yettmeyyiz tawrat-is, icuba", wagi yettmeyyizen yal ass, yettmidit awal n Sidi Ṛebbi, iqqar-ak icuba am ttejra yeẓẓan rrif n terga, i d-ittakan lfakya di lweqt-is, iferrawen-is ur ttaɣaren ara. A gma, tebɣiḍ ad d-tefkeḍ lfakya s tuget deg tudert-ik i wakken ad tbarkeḍ wiyiḍ? Tebɣiḍ s tidet dima ad tiliḍ teǧǧuǧgeḍ, afriwen-ik d izegzawen? Ddem-d awal n Sidi Ṛebbi, imi d wagi i izemren ad ibeddel tudert-ik deg yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen kunwi i d-iddan yid-neɣ, uṭṭun n tilifun zdat-wen, ceggɛet-d, newjed i wakken ad wen-d-nerr i tririt-nwen. Tanemmirt-nwen, ɣer tikkelt nniḍen.